Horas marita salukna. Molo di hita ala Batak pada umumna hita yang terlepas sian adat. Beragam do adat na taulahon baik na balga na sedang do na geleng. Alai judulnya adat do. Alai molo apala disadarion. Materi nang si bahasota ima pataru aik nyute. Harus sebetulnya pataru aik nyuteon. Mungkin kita pe suku-suku do ala jarang tabige. Alai dumenggam ma tapasatu. Narsumber ta opu depen sialo do opu romora sinabariba. Partikianon upasata ma tu bilang mau lihat ma. Jadi boleh hati mari kita peparanda putar aja silesa bukan sewalun terpuk nabar hauja kusilalahi na bolak. Hobar tu materi na di nang di pasatnya mata ketua umum tarakin ima pataru aik niute. Dihamu amanawi setakas taboto. Ya. Pataru aik niute unang tak arti hono secara harfiah. Unang tak arti secara harfiah. Mono tak arti hono secara harfiah gabelari don non pangatus yona. Alani tak arti mau secara leksikal malang secara terminologi. Ada maksud ni istilah pataru aik niuteon. Ate. Atau langsung masuk kita tu panoragion pataru aik niute jumolo majolo di padarhami akka tahapan-tahapan aturang so tu pataru aik niute. Dung pasahat ulus mula kami okan abdorang sotubu dope danak ngadi bortian di sido pasahat ulus mula kami dung sorang nadi bortian Roma Simatuana Maranatoras ni borui inai pataru aik niute do tujuan asa gudang tarus ni inattai aisyat tarus ni inattai do nagabe sumber makanan marang si inomon nidak dan aginon itu tujuan yon ate dia mulu tarokon patarwek niute unang atau pikirata utei asom dao ate darong dang sudi utei asom mulu jeruk. Contoh bahasa Indonesia jeruk, dan sudah kan jeruk, ada jeruk manis, ada jeruk asam, hidup. Alai jelas molo memereng jeruk atau rodo, tijur takan atau rodo, ada warna air liur mengalir dari itu tujuan nih. Ada kelebihan nih akau putas jolo-jolo tubuh. Dalam molotapai hutihut masalah lingon madokon si dokononda gudang memakai akka istilah-istilah ala di subang madokon si dokononi secara vulgar itu saya dibayar akka istilah-istilah adong mau berupa kiasan adong mau berupa majas
Jadi molota bereng ima utte atau rodo tijurta. Sau badai di Pataru utteon ayat di utteon dengan harapan asa gudando asa rodo ima tarus ni inatai nalaho kebutuhan ni danak na baru sorangi ditik kina pasahat ima pataruhon ait ni toyon laus di somma di pasahat ulus tapol tua takas taboto kan sian ragi ulus ragi napitui sada sian ragi napitui ima ulus tapol tua ima ulus na di pasahat opung bauna tu danak da baru seorang anggiat manapol anak dohot manapol borui di sido pasahat ulus tapol tua. Alai hataon seolah-olah naung sona jarang tabigi ate ngeterliling tabigi gawe di dokon ulus paropa sasitong na dari pasahat gapung nai ditiki na pataru aik ngitei ima ulus na paling bermakna na didokon ulus tapol tua. Taingot sian sada ulus ragina pitu ima ulus tapol tua. So dia proses di pasahaton mana tahapan pasahaton aik niuteo perlu botot tak. Dung dapot tiki na dibuhul tetun wangen marbuah-buah ma hula-hula marang natoras ni inaon tu parborona di harororina sida. Jadi harorona dang insidentil terencana do ate. Jadi harororina sida betul-betul lo terencana. Dung di Papua di Buhul tetunangin haroroni alakon pihak para anak pe mangarade do nanaing patu pahon si patu pahonna dinaro hula-hulana madapoton borula Roma natua natoras ni inat tahun dibuang ma ima deke si mudurudu deke saharate baru dibuang ma na paharohon ima dakirian ade taruh sinon marang asi ate ima bangun molo rison daun katut indah ale dangarong rison dagi moto hala na iso dinon bang idokot daun batak ate iya daun batak indah do kalau ni batak dunian indah do padahal nian dangarong hapir arong na sudah luar ton ale na surung di kita batak mah bangun ate arong nama dok konon sejenis jintan inna daun jintan alias Indo, alias satu rumpun baru ibu ma ulus iserona parjolo pasahaton
hula-hula do pasaton parjolohu nyom tu parborona mana parborona pasaton tu turusi pangar parjolo tu hula-hulaan hati. Jadi alana memang naung diboto hula-hula naung seorang pahupuna rona sida marbuah-buah hula-hula majolo parjolo pasahaton si pasahaton na ideologi kana ate hula ko salinai alara naung diboto hula-hulon naung sorang jumpa naripai mana dan itu kumalapuk mahala korro di haroro di nasida berarti kan dang diudang itu kan alana diboto na seorang pohon baru mana sida alarido asa parjolo hula-hula itu pasahaton si pasahaton na asa takas tayo na terlebih dihitam parando putara jasile sabungan siwalu turpuk nomor hojaku silalai na bolak narong di provinsi Banten hula-hula do parjolo pasahaton si buah-buahna dung di pasahaton di pasahat ma dekeon di pasahat bangunan dung sayon di pasahat ma ulus ima ulus tapol tua asing ni ulus tapol tua diulus ima boruna dohot helara molo adong pe odoran ni hula-hula nainon marodoran laos di sima nasida pasahaton akka ulus semua masalah nasida pasahaton ulus berbeda di tiki pasahat ulus mulagabi kalau sada do ulus ate alemur di tiki pasahat aiknute boido sude mamasi alai molo ulus na di pasahat ni apala opung na takas i gorna ulus tapol tua molo akka hahaan gina di pasatu darat dabar soragi ima ulus paropa gorna ate ase tabidahon ate ase takas tabidahon itu baru arong na mangulusi tunda tua-tua nak boy asan giat ipas-ipas natoras nainon parmudu-muduhon darak na baru soranginon itu tujuan ni maknani ulus dari pasahati yate ulus holong magwarninon dung di pasahati saluhutna Roma hula-hulaon di paulak ma partikian tu para anak. So ni mah dia mau buruh nunga di pasar tami si pasahaton nami partikian di pasar tami mah tuhab Roma para anak neng madapoton ima hula-hula radakit neng pasahaton si palasroha ni hula-hulai marhite-hite si panganon namar tudu-tudu ate dung di pasahat pihak para anak tudu-tudu si panganon dibalos hula-hulai ma do dekke si mudur-udur dekke si tio-tio tu natorasni helana do akka namar dongat tubuh bodo satu dengan sauta bodo satu
boruni ima hasoto niate tersawani ma proses ma dong sainon taringo perjabaran unang idok kesurung-surung alanana rodo hula-hula inon madapat boruna berarti perjabaran namasa dihutani para anak ma ate di alaman di para anak hidup dan surung-surung ate. Jadi perjabaran namasa di luar ni para anak dong sainon baru marhata si gabe-gabe ma parjolo ma hula-hula pasaton hata naulinadinggan hata pasu baru mengapu manon pihak para anak parpudian non ima helana dohot boru nama mengapu di ujung ima dohot tangiang ima dari tutup di ujungi hula-hula tersongoni ma prosesna dan pola gejang na perlu siya dolhono nami son ima tahapan-tahapan nai asa adong acuan dihita puparan do putara ja sila sabungan siwalu turpuk na marhoja ku sila laina bolak di provinsi Banten asa orang salah ate parjolo roh hula-hula pasaton si pasaton na tujuan di harorina sida madapoton parboruon na dong sahi Roma para anak pasangapon hula-hulana marhite-hite si panganon namar tudu-tudu baru dibalos mamuse dok dek si mundurudur doko dek si tio-tio dot songonima urutanna jadi sasitongnan yang nong biasa doon ale jod suku-sukun iso do parjoloro na pasaton si pasaton na ido perlu ditegasok kami pada ditikyot di acara na pataru aek niute tarsongon imara na boleh patorak kami ate tungadong na horak sikop di panorangan nemion partikano di pasatay matuamu aka amanami butiba tete arong naneng malukun partikano di pasatay matuamu Lolos pakai ini dulu. Jadi mau lihat mah di panorangi ini amanami nakin son adong do terpabagiau naing ro hula-hulai maddapoton buruna dohot helana imana lao pataru ay nyute dingkat do di Papua hula-hula parrona mabirau molodang di Papua dang adong persiapan ni halahon majaro manang na boy do dang pola adong pasahaton ni paranakon songon na pasangapon hula-hulana alana parroni hula-hulana dang di Papua at terhira-hira bohado amang ima suku-sukun na berjolo melihat emang nakipikan tekas patoran soal patoran kami alanang diboto hula-hula nai nang seorang pahopu na pahopu pang ima anak pertama anak perjolo buka baju ni boruna do elana dan gitu tetulah rohana dilasnya rohana ini selawan kewajiban di hula-hula pataruhon aik niute jalai adat deui no itu adat tentu ikomar buah-buah mah itu dinggang nah udah komar buah-buah
asa unang songon na pau takkon Uparana. to paranaki asa di boto nasida para deho si para deona dan itu jadi kunjungan dan kunjungan insidentil dan namangu manonggot marang namangu pa kecuali mau nama nonggot anggoi dan pola berbuah-buah on si kotak kas do ala nama rodorat do hula-hulai iya dan itu para nagi petong do marodoran majalo harorori nasida jadi dalam pasangapon buah masih sangat sada di hita batak pasangapon ibu marhite-hite tudu-tudu si panganon kan itu nuangin itu dalam pasangapon dah. Nah, jadi taringot buido dang pola baloson di pararak berusus si panganon marhite-hite terus si panganon mau mandok ku bui ya ada subui dah gitu buru sudah apa ya ale tu jagar naro kepantasan naro ala sisi boto adat do kita dah gitu kecuali mau lagi boto adat dah harus nama ngajari wow ale mau tahu boto do di parada tu so dia dalam pasang apan bah naro hakku si kumma mengarade pihak pararak dinalaho menyambut haroroni hula-hula pihak perboru BH masih sangat dan itu tersongoni marah ada orang dapat sekurang mana nama dukun ya Jangan maju perjuru. iya Satu sian. jangan maju ate Pasal ila peng kedua iya iya. silakan Mau latih mah lihat orang ni amang gubes nami. Nakiku begi kita do na perjulu pasahaton buat ta. Naman kum maju au sudi do pasahaton ta buat ta manang naholat tu borutta do. Alana kan biasana jolo nasida do manuduk kontudu tu panganon baru ta pasahat dekke. Online mau holat tu borut mau sudi do langsung ta pasahat. Sona kurang pas do hulala ale mol hulat tu borutta tu borutta mah hulok tapasahat si buanot tai baru non tapasahat matu nasida roma nasida ma dokot tu ita sama ngada mga tudu si panganon baru mah ita pasahat dekke tu sude amang borutta na marhamaranggi ima sukun molate jadi nak kipe kan nunga takas di patorak kami perjolo do hula-hulai pasahatos si pasahaton lah tujuan na husikan pataro tedo tentu nuangin tu helana do boruna do perjolo kadi nuangin ipasahat mai dohot termasuk nakit ulus tapol tua morono pek kena marhamarangi odoran di hula-hulai lau sisima tikira da sida pasahaton si pasahaton na alai ulus dari pasahat di tulang tak kasih opung na tak kasih gimana gawe ulus tapol tua asing nainon ulus paropa tu helana do boruna di uluson imo ulus holong warna ate dung sai di paulak parboru omma hula-hula omma partikiat tu paranak dung di paulak roma dan sida pasatu si pasahaton na ngido pasangapok hula-hula dalam pasangapok ima berhite-hite si panganon nomor tudu-tudu dung sai mulak mana sida tinganan nak roma hula-hulaon pasahatot dekke tu natorasni helana akan namar hamarangi donga sahuta tarsongoni dora jala umata ulah ori tiki pahoputta ate songoni do tabai tiki ni kan asal kamu tu orang guru nangan non ai to kenayani neng tu lagi tu guru mana tu butilas langsung sudah tu pasahat pagi tu waktu ai kan umat tiki pahoputta sili dia umata ulah ada dari bahagian non itu nak biasa jadi asal karena kita gue sih paterakon kita nomor dulu pasahat tu buat kita jadi berarti sudah kan itu pengertian tu kalau nah orang menangkap sama itu ale mau sama tahu dah sebenarnya mulai jadi
Pangaja mangalian panorangium mari on tuaka naneng mangulah horate. Oh, orang kami masih Ingot ya bang udah debat kusir. abang endel gitu. Boleh teh Pak. Dia besi saya utuna berarti pataraku. Ayo pun Bu Besi kita berdua mengenai silenon, berarti sudah non. Jadi jadi Boleh teh Pak, boleh teh Pak. Iya, iya. Adong dope. Oh iya, iya. Oke. Iya. Jadi mau lihat mah di panorangan di Gurui, hima tadi waktu Pataru Nute, memang nggak jelas di Pataran Gurui sebenarnya ado sebetulnya apa do bunana. Jadi mau lebih do memang di sekitar Jabodetabek memang terjarang do kuwerengon di Patupa. Alai tong do di Patupa ala dirus niroha ni para perburu pasti kita diri mah pau punai di Patupa di pasara sukun menyalahi don abdi mah ora Ya, pola teh. Ditiki perdidi bagi dia jarak di kelahiran dia itu jarak terdidi dia gitu. Mau terdidi dong misalnya setengah tahun kemudian dong seorang dan Pataru sumabbe Pataru ini kan ini dan ini gak makna kebetulan kalau misalnya terjonok do jadi biasa soro doda jarang do di padomu acara perdidi tuh na Pataru ini ute nah di pasada do acara terdidi ibarat kini kan Pak Abi ko pahoppu dan mebat malam abet sekarlo jabuni opung bauna okan dihutani jabuni parana do dan gitu pabi kembanguan nih dan gitu ditikina pabi korido di pasar ada terdiri do di pasar do na Pak Abikon tu opung baona dan gitu boido las disi dipupus tulang na di pasar ale jarang do kirana sohyada hubigi di pasara acara terdiri do Pataru itu dan gitu dan relepare dan korelasi lara baru umur sebulan do seminggu do sebulan do misalnya ada acara pendidian ra orang do tira asyik sengona lewat jula teh kan jarang do baru umur sebulan terdiri ale itu menjadi situasi mah ada rentan do tu agak lingkungan dot cuaca terlebih masa-masa nawangin okan semua ini memang ketua umum nami jadi salirai udah kotor jarang do di pada acara pendidikan do Pataru itu mau Pataru di itu dan pola lilingon dung sorang tak ada lagi paling lilingon baru sebulan paling liling dah dan gitu, alana mau lupa lilikuan non, dapat taruh itu tiba warni dan gitu, buat pro, tarboto misalnya dawi boto seorang, paling liling ramar 2 minggu rai, gitu kan? dia suka aja gua udah maron Pataru itu seorang tuh seorang masalah wajib merangkau kita makatai di bidang adat. Molo secara adat, alana Pataru Newton adalah salah satu adat sian gorang ni jenis di Paradaton di Hita Batak. Jadi molo wajib, molo iboto do adat dia wajib. Kalian molo dambo iboto adat dia ada. Dia pebo itu teus molo raus dan gitu. Kalian molo kita selaku akasiulahon adat. Si kodok tadi wajib. Itu tong. Alana memang kata persiajari deh gitu. Iya, jadi itu tak persiajari. Kalau taruh kurang dan wajib nol, untuk apa kita pelajari? Dan ada kalau dan wajib. Iya, dan itu. Ada mulai jauh soal matematika nabi, bisa dikerjakan atau tidak? Ini ada buku matematika, malah lu aja. Iya, mau dan wajib di. Ada semua nih dok polisi. Boleh dikerjakan atau tidak dan gitu malah kari jua nih lu jangan kotak nih berpikir sih opes nih dok melodang wajib nih kan malah kita persiajari on dan gitu nuangin alani do kita selaku akasiulahon adat
si kodok konota do wajib jalajar konota tu akka generasi penerus akan oposat wajib. I adalah bagian sian adat. Terima abang ketua umum nami. Adong dape? Iya, adong. Oh, iya. Abang udah kupar Balaraja. Perjulu setiap maju di perpunguata. Iya. Perjulu perkenal diri maju di bapak tua. Anom oh itu. Cukup jadi nama lukum maju di tua nami nama lepa porangon taringot patarun aik nyute. Jadi memang pas lu nih tua bosan tersiring gue di udah diaka udah nah seorang anak pertama mana anak kedua jadi suku-sukuku di son ima taringot masalah paropa dohot tapel tua tapel tua jadi bolo taringot nak kepatorangan ni natuai menurut tuh ngapas sebenarnya konsepnya do cara-caranya bolo na suku-sukuku paropa do satu lang ngadon manang sian simatua nah baru sana mesin itu dua naking holaro horong ni simatua doho tulang ni na baru sorangon langsung di sido tong di pasak do deke marang na jolak ka ulus do pasaton na do akka hata pasu-pasu marang na perpudi do deke jolo ta pasak do tudu-tudu si panganono baru pe i pasat talake mesti deke tarima suku-suku kuna tuan molat jadi boleh ate bate ya anu ngatakas tekin di patorak kami itu tahapan bah hula-hula itu perjolo pasaton si bobarona dia apa perjolo pasahat di pasahat perjolo deke doyan non bangun-bangun ayo do sasitong na dia bangun-bangun do na ni uteh nio lagi do ali bagasan adat si kurang beton lagi do boru sayon baru mak ulus dung sayon di pasahat romba hula-hulaon di pasahat ma pakatayon tu perburuan nak so ni mau beruh alam nungga di ulah kami jalan di pasahat kami nah hobar si pasahaton nami pertikeno di pasahat kami matuhamu artinya tujuan utama di halakinon Roma dapat teburuna unga di ulahon sonari Roma Paranagon. So ni maraja nami mulai ate mari pasar tami tua muna masailah roha nami masai belgar roha nami di haroromuna apa di tikion ala ni raja nami neng rumah kami pasaton si pasaton nami dadani balgani roha nami asa manganadi marajai Roma lagi pasaton terus si panganon dung saya di pasat lagi mulak mana sida kadido ima paranagot tuhudulan na Roma mo senior perburuan pasato si pasaton na itu soalnya tahapan na ya udah kena kinganinon pero kami dihita po para do putar aja sila isa mo si ulo turpok nomor hoja to sila lain na tersoni ma si ulah hono tak molo na nang mangula si songoni asa unang adong kami do perjulang unang songoni ate unang adong terjadi dialog jadi songoni itu contohnya ale kecuali moloro misalnya soron amang tanggal hasaun nang terdiri ma nion on Roma hamu buah tu son Roma lagor namang udang parjolo pasahat pa okat dangi udang ala na ibu toro dangi do seorang pahopuna balgani rohana Roma lagi mendapat ton mabuan na hobar tu dan yang si pasaton na kecuali mulai udang okat dangi udang tu namar buah-buah neng rohani wajib dia perjual pasato si pasato ali mulai na udang do roha molon ya baru rasina no kan itu nuangin ate itu logika anak adong dobe sana ada beda kita ringot ulu sih tulang ulus paropa ulus paropa sasitong na ulus tapol tua on siano pungna do ale mulai na dong pungna tulang nama dan itu ale mau mamupus saduan mamupus tulangna gitu ta
Jala molo di keatorangan ni ulus ragina pitui kadang ada ong isinon dah gitu. Ngata kasian opungna ngodam setulangna. Ali molo do be opungna dotong. Dan gitu ali molo seorang opungna sama barikan tulang nama idoi. Dah, abang udah ada? Nah ya. Mudah-mudahan amat ase lam atus ase buyan non di luar ta di Balaraja. Abang udah gak biar aja padung turi di sana teh lasroha di haroro muna palentikyon. Ada udah be? Oh. Boleh teh udah. Mulai tema itu di hita saluna. Langsung ini nang di bapa tua nama kalian panorangion itikyon. Suku-sukuku bapa tua di mana pasahat ai nute. Ya lah. Misalnya rupani songon buruni bama tu Sumatera rupani kan. Jadi HP iba tinggal di Jakarta on. HP to Roma bahasa-bahasa soalnya dukun ni bapa tua lah seorang apa hoku. Boy do diwakil kon. Terus ya. Terus. Artinya rupanya songoni ba sendiri olo lasturo memangnya nali dak terbaik mulak misalnya. Terus ya. Jadi itu suku-suku kumolo bodo diwakilon mangna abang ni bani kumajo mangna anak ni barong di sana. Bodo diwakilon bapak tua teh. Itu suku-suku ku memang. Beh, abang udah. Lalu sih. Ya. Jadi kalau masalah diwakilkan boy, ada situasi masalah daun kan, jarak nak boy dan itu, akan semua udah mau udah, kamu kan pagi tubuh, daun pagi tubuh, penudunda kan ada duluan di luar di, tutup apa onda do, kamu nak, tinggal mau makatai, dan itu, makatai madinggan tu dengan tubuh, haha anggi. Kan sisa ada bor, sisa ada tatok, sisa ada paridaharan do kita. Sisa ada tatok, sisa ada paridah, pakilalan do kan. Sisa ada bor, sisa ada pakilalan kan itu. Tak pula menyalahi yang tak pula si pangitubunan itu. Pola. Harus merumah tangga, tapi kadang modang buin atau rasna. Ilulu hidup painu dun kan. Terus orang mana angin ulah neon. Non. Painu dunda don. Dong boy pangitu naik rok. Karena lulu di sok painu dunda. Boleh mau buat. Itu tarina parate. Enggak gua ada abang tua. Udah tabamu. Oh abang tua. Penasehat tak? Ben abang tua ben. Iya, jadi mau lihat ya mak di narasumber di bidang adat. Ya Allah abang tua. Menarik do dalam tab baru pamputot tapi ka ulau-ulau ada ton saya binege jala songono pribadi songono pasaton pataro ai ni utte na odo bea kubigiur jadi dunga gudang nakikan akka suku-sukun ni siandongan hita nama maranggi suku-sukun nami di son mana Iya. Arong uber kami super jolo di siro hula-hulai nungi boto nasida nang sorang pahopuna terjumolo dari sida pasahap buat-buan na ima dekke bangun-bangun baru ulos tapang tua ale dung sahat di pasahat surya ka nabi non nasidai Roma parana ke pasahap matunutu si panganon dungi pasahat tutu si panganon Romo se hula-hulai ipasa mo se dekke se buduru. Berarti dua dekke na penasa ni hula-hulai te. Dua ragam. Dua ragam masuk suku-suku kulison na pinasahat na perjoloi. Piga do dekke. Dohot na berdua honon beda do. Jumlahnya tarik mana suku-suku kumulate. Jadi kalau dari pasar tu hela naon
biasa mau nomor paupu tulu ate muda sada tulu ada mana nomor mataka sada te tulu ate tulu ekor dan itu baru tu si matuara pe tulu dan itu ada orang di pasar dia batu akan nama doang tu kalau sada be panoropina itu kan songon na diulahon di abang udah polisi dia tiki saat dos hudung asahuta dong baru dari pasar deke ya. Iya saya lasro hari raja di perburu tak mau sangat nasi data baik kan kita pe sangat do di nasida berut taipe sangat ma di jalur nasida dari itu tujuan ate Lihat ya, Mak. ya ini mah Mau lihat ya, Mak, di Ya. Brunei. oh Jadi menurut gua dia obat gua. non ya ya Ya, kusukun ay sarupa do patarut do mamoholi manang mangaratai mamoholi kabiasaan mo larong na lahir lama tu sida mamoholin Ya. manang mangaratai na Ya. sarupa ri sarupa alai mau mamoholi orang muda dia tidak ada bersifat kekhususan dan itu dan bersifat kekhususan molo na pataro niat teor ada bersifat kekhususan molo mamoholi kan isebe buido mamoholi do asau tapi buido mamoholi dan itu secara general doi ale molo ongkan na pataro niat teor adalah acara adat don ima dinaro natoras ni berburu pasahaton bataro niute adong ada pakiriman di sini adong pakiriman nama ulu sada dan gitu anggiat gudang tarus ni natoras ni omak ni dak danagong asa adong inumon ni dak danak na baru sorangi kan itu nuangin sumber asupan makanan yang itu jala asal giat hipas natorasna dinalau perbudu-budu dadanagon jala dadana gope atau sibur-sibur bagodang songon ulu sok pura-pura kan itu nuangin tapi atau ulu sok pura-pura yulus kan tebal juga songon itu maknanya teh jadi sarupa tapi tak sama A sama dengan B, tapi B tidak sama dengan A. Itu teh abang udah populasi teh, abang udah abang di polisi teh. A sama dengan B, tetapi B tidak sama dengan A. Iya, itu teh. Irma molo bahasa matematika. Tadi marahin taruh aku teh. Aduh, ya, abang udah, ya, abang udah gua kongresan. Menarik. Iya, soalnya menarik tuh teh. Topikon. Naking keterangan ni gurui taring waktu dulu si panganon dang surung-surung tarsor dia perjabaran zona lana kedua belah pihak dok paling adong do ngasau tani para anak ya tarsor dia memperdak di perjabaran di zona ya boleh teh Pak jadi tarsono nate abang tua abang muda teh dang mungkin surung-surung alana perburui kan naro tu hutani paranak peka darong desiak kadong tuna adong boruna adong dong sautana kan itu nangen alai mulu kecuali nasida ro mendapat tekulah hulana dan itu baru surung-surung magwarna alai mulu dakya roh hula-hula na dapat baru na perburuan di pasar turut si panganon gawe surung-surung na terbalik dah dakia majalo surung-surung taringot di Jabar turut mana taringot turut si panganon molo hula-hula roh dapat ya perburuan dangarongi hati munangan no kita no kita bagas di perburuan tak so ni mau baru nak kinunga di pasar tamu turu-turu si panganon
marpanak kasih mahami tadi ngotulu-tulu si panganan dong di pasak munaon. Terus dia do HP hanna. Mau lihat mah Raja Nabi. Nggak di pasat kami nak itu kamu surung-surung muna we. Nggak tori jalo kamu, tori pai, uga jut nggak salah tori. Ay kita naruh do kan. Kuna lused do. Mau lihat mah tong do di pasang HP kamu kami hula-hula muna. Ale-ale do kami tuluat munaon. Dan mungkin kami majalo jabar surung-surung di luar munaon. Perjabaran nama saya di luar muna mah ulah kamu. So di baru ido ate. Ate takas muna mi jalo. Naso si jalo ate. So ido ate. Maksudna naso mah di hana mah bar hula-hula nih. Ba, ngoyen non so dia nama ya, so dia nama saya di Utari Paranak. Kedua belah pihak. Ya, jadi molo di kita peperan Putar Raja Silesa, bukan molo kita pihak di Paranak pasatok tambah udah sida osang dan itu dot sebagian sian ihuri-huri alana memang Jabar sisana hasuton deulau sisana hasuton sebagian sian ihuri-huri ate itu nah dong ale molo rope misalnya sida tu bagasta dan gitu yo kesurung-surung tata jalo ale tak paula mandok pun sida non ima Jabar gaor gota toho do itu surung-surung ta jalo dong ta jalo surung-surung ta liano ma itu nasida ima guarna Jabar gaor gota ima pertahuan tahuan para birangnya teh karena udah penjabaran Jabar gaul kota aku si mamar laku ya teh tasong di mana teh di habuak kamar ame teh asa buen non tahun utia ka tu akka sesi nasi marhite-hite pada orang yang non gabi tabba pangatus yota taringot ima ulaon pataro ai niute mau lihat tema di hamu marsanga patuhata marsanga Putar Raja Silesa bungan marsanga pada kita peparan Putar Raja Silesa bungan sualu turpuk namar hojaku silalahina bolak horas ma horas